34 сааспыттан Далаана диэн ааты бэйэм ыраламмытым. Тоҕо диэтэргэттэн Хаха иһиригэр олорон аата тоҕо сахалыы ааппыт суоҕа диэн санаа түһэртим уонна ырыаһыт буолан бараммын Монголия баран кэлэн бараммын наһаа улаханнык толкуйга түспүтүм. Тоҕо диэтэргэ Монголия бары бары олох чисто бары бэйэлэрин омуктарын ааттарынан сылдьаллар. Ол иһин миигин тоҕо ньуччалыы ааттааххына индин ыйыталлар этэ. Кэлэн бараммын олох хайаан даҕаны ааттанар эбиппин диэн санааҕа түспүтүм уонна сразу ыраах толкуйга барбаккабын Далаана диэн ааты ылынан испитим. Миигин бары арааһынайдан ааттыыллар. Билэр дьоннорум бары Наташа дииллэр. Наташа или кэргэним Наталья диир. Наар диэн ааттыыр, онтон маннык табаарыстарым миигин иһин бир барыт тоҕо Далаана дииллэр. Үчүгэй баай аат диһаныыбын. Үчүгэй баҕайы. Киэҥ далааһыннаах индиэн. Уонна Далаана диэн ааты иҥэриммиппин кэнниттэн аха иһириэн наһаа элбэх Далаана диэн ааттаах оҕолор, кыргыттар баар буолбуттара. Вот, ол иһин ити эмиэ туох үчүгэй буолла дии. Хайдыы, хахаата кэҥээн хайдан иһэр үчүгэй диэн. Бастакы оҕобун оҕолонон бараммын биир ый иһигэр ол бастакы кэмнэрбэр буолла диэбит да биир иһигэр сүрбэ үс ырыаны хоруйбутум дии. Туох баар ити дьоламтан альбомум ырыаларын барытын хоруйбутум. Ити иккис альбомум киэн уонна ол айбыт ырыаларбыттан наһаа элбэх барыта почти хит буолбуттара. Уонна элбэх эстрада биһи артыыстара ыллаабыттара. Уонаа үчүгэй олох киһи киһиэхэ хатан эппэт санаата. Ото этэргэ дылы били табаарыһым эрчим этэрэ дылы олох катарсиска тиийдибит диэн. Хаамай үрдүк пик били хаамай үрдүк чыпчаалыгар били киһи тиийэн дуоһуйууну ылар туга булар була дии. Ол иһин ото быйылгы концерт мин хадары наһаа чэпчэки баайыта кырттым дии саныыбын. Урут ыгылыйар аҕай этим бэлэмнэнэрбэр. Долгуйар аҕай этим чэ олох түүн туйбат иин булааччыбын олох долгуйаммын. Онто быйылгы туохпар булаана хаддара бэйэтэ чааскылаах ууга уу кутулларын курдук бэйэтэ орун оннугар кутуллан бэйэтэ буолан испит. Наһаа махтанабын миин кытта концербын тэрийсибит мин бииргэ үлэлиир дьоннорбор. Күһүн полнометражнай олох киинэ курдук концерт тахсахта. Концерт ыллахтарына биһи манна сылдьыбыппыт диэн үөрэ-көтө да көрүөхтэрэ буоллаа дии. Мин наһаа долгуйар этим һэп ийэ буоларбыттан. Наһаа маннык дьикти миэхэ биллибэт эйгэ буоллаа дии. Эдэр сылдьан холобура бэйэм оннук туох буоламмын били творческай им буоламмын оннук толкуйдуурум булу хайдах оҕолоноллоро буолуо наһаа наһаа дьикти дии хайдах бу айылҕа айан киһини киһи иһиттэн киһи хара диэн да бу 9 ый быһа илдьэ сылдьаҥҥын иин хайдах буолуой хайдах инник киһи хайдах иин ол кэмҥэ иитиэхтиирэ буолуо диэн толкуйдуур этим туохпарта мээнэ айан буолбатах иннигин наһаа итэҕэйэбин 2009 сыллаахха этигэн хомус буолбута эһэ онно буллаҕына биир киэһэ иһигэр мин үс номинацияны барытын ылбытым триумфальный ол этигэн хомуспут кэнниттэн дьиэбитигэр барбыппыт онно ол барыахпыт иннигэр буллаҕына биир иннигэр Toyota Noah диэн микроавтобус ылбыппыт. Хабыс саҥа олох. Массыынабытыгар бары дьэ симиллэммит, полный буоламмыт дьэ биһи дьиэбитигэр бардыбыт. Арай дьэ дьиэ киирэммит, дьэ бэрээдэктэнэммит, остуолу тардан, үчүгэй баайтык олорон эрдэхпитинэ буллаҕына подоконнигынан, э түннүгүнэн көр массыына турар дуо диэтэ арай кэргэним ону булана. Оруна подоконник аттыгар подругам турбута, дьүөгэм Валяны. Валя көрөр өтүнэн массыына турар да диэтээм дии. Ону өҥөйөн баран хуох ин диэтэ көрдөһөнө буолла. Уонтан таха уонча киһи буллахпытча биһи ону дьэ көрдөөн милиция оннук маннык дьэ олох түүнү була көрдөөн хаса да биэс чаас диэки арай милициялэр эрийдилэр кэтэһэн олордохпутча ону эһим санаатын булуу быһылаах диэн бастакы Борисовка тугун анныгар дьиэлэрин анныгар хампырычча анньылламан турар эбит онтойо буллаана дэлби төкүнүппүттэр дэлби как консервная банка наһаа переживайдаама ин диэбиттэр миигин массынаата массына буллаа дии хайыай кэлиэ барыайын диэннэр табаарыстарбар ытамньыйар буллаам дьэ оҕотаан оҕолмоккуун диэн ону этэллэр оҕолнуоҕун олох ты не переживай Наташа олох оҕолонуон ин дииллэр буллаа дии Ото вообще сэттэ сыл буолла уже алта сыл оччолорго алта сыл буолла дии алта сыл буолла олох оҕом оҕо ин диэмин ону. Наташа, вот специально для тебя вот дерево стоит, маны кэлэҥҥин куус ыйын диэбиттэрэ. Аны уай диэн үөрэн хааллым уонна ол ол кыракичаа маннык олбуор иһигэр киирэммин ол туох эрэ тиит этэ чөйдөбөппүн. Ну, биһи дойдубут тиитэ буотах. Аны кууһан турбутум өр баай уонна ис сүрэхпиттэн баҕарбытым көрдөспүтүм. Маннык айылҕаттан. Онуохпун баҕарабын диэн бэйэбэр уонна эдьиийбэр көрдөөбүтүм. Дьон дьоҥҥо араастык кэлэр быһыылаах. Кимиэхэ эрэ чэпчэкитик, кимиэхэ эрэ түргэнник, кимиэхэ эрэ кэтэһиилээхтик. Сорох дьоннор уонтан тахса сыл кэтэһэллэр. Сорох дьоннор 14 сыл буолан оҕолоноллор. Ол иһин мин ханыахпар эрэли бүтэрбэт наада, наада дии саныыбын. Уонна билиҥҥи үйэҕэ олох буолбат буоллахха билигин экстракорпоральное оплодотворение диэн баар дьэ холобура. Ол иһин ол эмиэ наһаа туһалаах холобура. Улахан уол билигин өйдүүр, наар өйдүүр туох иһин диэн холобура хаччы суолтатын, иҥин барытын дьоҥҥо хайдах сыһыанныахтааҕын, иҥин оҕо эрдэҕиттэн олох мин 5 сааһыттан быһа киниэхэ этэбин, тоҕо диэтэргэ буллаҕына 5 сааһыгар дылы оҕо этэргэ дылы өйө санаата олох оҕо өйдөөбөт буолар буолла дии. Ол иһин 5 сааһыттан уже оҕону өйдөтүөххэ наада. Туох хантан кэлэрин. Үчүгэй куһаҕан, холобура дьон хайдах буолуохтарын сөбүй, обществоҕа хайдах сылдьыахтааҕый, били бас баттах барбатын курдук этэргэ дылы. Ол иһин биһи бэйэбит строго иитиилээх этибит. Ол иһин мин да холобура оҕолорбор эмиэ оннугу тутуһабын. Тоҕо диэтэргэ атаахтааһын оҕону атаахта атаахтык иитэртэн туох да үчүгэй тахсыбат дии саныыбын. Дьиэни хомуйууга эйигин ыныртык сыһара сатыыбын. Тоҕо диэтэр пока кыыс оҕом суох. Ол иһин алгыска этэбин. Алгыс эн хаамай улахаҥҥын биһи дьиэ кэргэммитигэр эн ол иһин ийэҕэр көмөлөһүөххүн наада. Ким көмөлөһүө миэхэ эйигиттэн ураты диир булаам диэ. Онно чоҕунан haa миигин аһынар. Уонна ийээ мин хоспун барытын хомуйдум диир. Иһит сууйар, дьиэ пылесостуур, быыл хотор диэбит курдук чэйник үлэлэри барытын оҥорор. Уонна маҕаһыыҥҥа иһиттэхпинэ холобура оптовый даже оптовый диин бардахпына ийээн тутума ыараханы көтөҕүмэ диэн олох пакеттарыйын батын кини тутуһааччы ол оҕом барахсан уол оҕо буолан улаатан иһэрэ улаатан иһэрэ наһаа биллэн эрэр миэхэ ол иһин туһалыыр аҕай онтон кырам бу үһүн саҥа туолла дии ол иһин кини олох а Кыра кыччаан, бии хаамай муруммут бүөтэ атаах билигин. Ол эрэн убайын кытта сыһыаныгар мин үөрэтэ сатыыбын холобур. Убайы охсубаккын, убайы убай эйигиттэн аҕа киһи, уонна убайын ытыктыырыгар үөрэтэбит. Холобура мээнэ охсо сылдьыбатын иһин курдук. Ол иһин уонна алгыс эмиэ холобура быраатыгар эмиэ табыйа сылдьыбатын курдук, үөрэтэ сылдьарын курдук эйиттэн холобур ылаар, эйиттэн үөрэнэр ин диэмин наар эмиэ хайыыбын этэбин. Маннык хахалыы иитэ сатыыбын сөп. Манна биһи холобура ый аайы үтүө күннэргэ биһиги алаадьыстааммыт аһа тиэргэммитин аһатабыт, дьиэбитин аһатабыт, эбэҕэ киирэбит, эбэрээтин уурабыт, холобура сөп. Ол иһин былаана алгыс инниктэртэн олох соһуйбат. Хаамай суолталаах сыһыан диэн саныыбын мин сөп. Ол иһин былаана оҕолорум үчүгэй дьон, үтүө дьон буолан улаатыахтарын баҕарарым, баҕарарым иһин хаамай бастакынан иһи дьоҥҥо сыһыаҥҥыт үчүгэй буолуохтаах диибин. Уол оҕолор ийэлэригэр наһаа чугас буоллар дии саныыбын. Ол иһин холобура иһин ийэ тапталын күүскэ биэриэххэ наада уол оҕоҕо. Оччоҕо уол оҕо эрэллээх, тирэхтээх буолар. Атаҕын силиһэ сиргэ дириҥник киирэр холобура. Ол иһин оҕо сылдьан иһитэри тапталы ылбатах наар күргүөмҥэ били сарбыйылла сылдьыбыт эр киһи эмиэ холобура ити улааттаҕына иһин бир барыта барыта ити психология иһин бир барыта туохтуур дьайар. Оттон мин ырыаһыт буолбатах эрдэхпиттэн кэргэн таҕыстаам диэһэ. Ол иһин барытын бииргэ хаалаабыппыт биһи кешалыын. Ол иһин кини бэйэтэ творческай буолан миигин наһаа өйдүүр. Кини урут Сандал ансамблын солиһа этэ. Академияҕа тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар билигин народный ансамбл Сандал киһи барыта билэр. Кэргэним олох барытыгар олох сөпсүһэн, барытыгар сөбүлэһэн, оннук хайаан даҕаны оннук киириэххин наада, хайыаххын наада диэн наоборот миигин тэптэрэн биэрэр кини. Уонна холобура дьон тылыгар игин ылыммат иин буолууну барытын кини миэхэ үөрэппитэ. Ол этэргэ эн ылыныы уохтааххын оннугун, эн бэйэн эн туспа киһигин, эн айыылартан айдарыллан кэлбит бэйэн. Туспа уратылаах киһи буолар быһыытынан бэйэн бэйэҕин сүбээтик ылыммаккаҕын сүбэт дьэһэртин. Наһаа үчүгдүк сүбэлиир, сүбэ сүбэһит амарах аҕа. Кеша билин популярна наһаа үрдээтэ индиэххэ. Олох инстаграмтан удаляйдыырым кэллэ индиэххэ. Кэрэн хандар олох көрөн баҕалар, ону Кеша этэр миэхэ туохпар инстаграммар 200-тэн тахха подписка кэлбит этэ диир. Урут оннук буолбат этэ диир булаа дьэ. Оны тыы диибин олох хаппахчаах хатыырым кэлбит дии диибин эйигин. Аны этибинэ күлэммин поезд верности кэтэрдиэм диэн били күлэн хайыыр булаам. Бэйэм юмордаах киһибин, юморы сөбүлүүбүн. Блин, бары күлэн бөө буолбуппут аны. Это Кеша буллаана наһаа туох харизматичнай киһи киниһэ дьону тардар. Ол иһин ити холобура итинник кылгас кэмҥэ таххан үҥкүлээһинэ олох чүөчэлэр бары харааччы иирэ аллар диэн курдук концертка олороннор бараштыммыттар аай ол иһин мин итинник эмиэ киһититтэн тулуктаах була холобура эмиэ инник харизма диэн киһиэхэ бэриллэр буолла дьэ холобура уонна гастролга барытыгар миин кытта сылдьыһар мин кешто оҕоло сылдьыбаппын бэйэтэ туспа үлэлээх эмиэ кини үлэлиир бэйэтэ ИП уже 5 сыл буолла бэйэтэ бэйэтин тэрилтэтин директор буолар диэн курдук ол иһин бэйэтин үлэтиттэн аттаран миин кытта ити гастроллаһар холобура ол иһин мин кинини сырыттахпына эрэллээхтик сылдьабын аттыбар баар буоллунаа хайалаан холобур харахта этэллэр хатынник хүрбөтүө чаас бииргэ сылдьаргытыттан халайбаккыт туойун дииллэр олох халайбаппын кини миэхэ олох халгын курдук кинитэ уһатаан дьыбаппын олох Кеша бултуу барар оло нэһиилэ 14 күн көҥүлэтэн оло бултуу барааччы саас күһүн ол иһин бултуу барар кэмнэр чүөчэлэр наоборот этэллэр били уу наконец-то бултуу барда индия курдук били үөрэллэр аҕай дьэ онтон мин була наоборот олох календарбар олох маннык харестиктыыбын Кеша кэлэр бачча күн хаалла Кеша кэлэр бачча күн хаалла диэн оччо маннык бэйэбитигэр наһаа күүскэ силис мутук тардан били силбиһэн хаалбыппыт ол иһин бэйэ-бэйэбитэ хуохатаан дьыбаппыт уонна наһаа миэхэ барсар киһи буллаат ол иһин айыылартан айдарыллан кэлбит дии саныыбын миэхэ бу Далаана диэн ырыаһыты илдьэ сылдьарыгар дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүөтүк мин үлэлиирим үлэлиирим хамныырым туһугар мин дурдам хаххам буолар миигин бигэ тирэхтээх буолар оҕолорун үчүгэй баайдык иитэр уолаттарын то уолаттарга аҕа иитиитэ хаамай буолла диэбит да аҕа иитиэхтээх диэн уолаттары уонна аҕаларын көрө дьарбахтара дии син бир холобур курдук буолар тоҕо диэтэргэн любой киһини көр любой оҕону көр уонна бу оҕону көрөн бараҥҥын эн аҕатын көрүөххүн сөп бу оҕоҕо бу оҕону көрдөххүнэ эн аҕата хайдаҕын билэҕин аҕата хайдах киһи киһиргэс дуу дьоҥҥо хайдах сыһыннааҕын үтүө киһи дуу куһаан киһи дуу чэ барытын киһи оҕоттон билиэххэ сөп ити дьарыктанан аспын кыччатан аһаа ити буллаҕына бастаан хаҕылыырбар аһаа бастаан хаҕылыырбар олох звезда буолуохпун наада диэммин ота бэйэбин көрүнүөхпүн наада фигурам, тас көрүҥүм, быһыым-таһаам барыта үчүгэй буолуохтаах диэн. Ол иһин ол санааттан хөрбө үс килэ түһэрбитим. Аҕыс ый иһигэр. Тутатына буолбатах, аргаайдык түһэрдэҕим дии. Ол иһин буллаана доруобуйар наһаа дьайыыта суох холобура. Онно оччолорго ол Гербалайф диэн хуохата буллаа дии. Бэйэбит туохтан интернеттэн иин көрөммүт били диеталары иин көрөтлэм. Онно бэйэм туохтуур этим. Күн аайы күн аайы хайыр этим. Упражнениелар оҥорор этим. Көтүппэккэбин бассейнныыр этим. Неделя үстэ түөттэ. Онно күн аайы күн аайы упражнениелар олох түөрт мүнүүтэ оҥорор этим. Онно аспын былаана дробное питание били түөттэ биэстэ аһыыр этим. Оны киһи эттиэх буолла диэн мээлэх чэй кефирин диэбит. Киһи билигин олох любой залга баран дьарыктана. Очолорго йога да диэн хуота биһааҕына ол он сыллааҕыта билигин эн баҕар эрэ диэбит. Баҕарыктан эрэ наада. Түргэн ээ. Аха дьоннор бып-бытааннык били олорон эрэ оҥорор индианнар була. Он самом деле олох оннук түргэн. Аа ниэн бартын түргэнник оҥороон. Түрдүн ороҥу хомуйдун, аһаатын, оҕолорго хомуйдун, барытын олох түргэн түргэн түргэнник сылдьабыт. Ыраах олоробут бии холобура. Ол иһин син биир Барыта бириэмэнэн олоробут холобура. Ол иһин сарсыарда холобура сарсыарда үөрэнэр кэмнэрэ хата Кеша сарсыарда үлэлии барар иккиэннэрин илдьэн абырыыр холобура миэхэ миэхэ ол наһаа улахан көмө буолар. Онтон мин оҕолорун илдьибитин кэнтэ мин уже бэлэмнэнэммин, уже тураммын суунан тараанан оҥостон барарга бэлэм, бэлэм олоробун, уже үлэбэр барарбар. Онтон кини миин кэлэн ылар. Билигин ото биир массыыналаах буоламмыт эрэйдэнэбит аҕай. Онтон все-таки икки массыына наада диэммит толкуйданабыт. Онно бириэмэни харыстыахха наада дии саныыбын. Киһи битаах мээнэ бириэмэ уу курдук холобура. Иһин биир киһи олох хатаан туппат. Тарбах нөҥүө кумах курдук, уу курдук бара турар дьэ. Ол иһин хас биирдии бириэмэни туһалаахтык туһаныахха наада. Икки сыллааҕыта, икки аҥаар сыллааҕыта сыллаах буолуо. Ону аны көрө-көрөбүн киллэрэр этим дьону. Онтон наһаа улайбытым, наһаа элбэх киирэр олох километринэн уочарат буолан хаалар этэ ол иһин буллааны. Ээ, чайка диэн марамын биирдэ ылан арыйам испитим. Арыйам испитим уонна ол кэнниттэн арааһынай дьонор бар кири бахтара дии. Үөҕааччы да бар, хайхааччы да бар. Онутун мин вообще ол үөҕааччыларга наһаа сразу блоктаан иһэбин. Этиһейин барбаппын. Тоҕо мин кинилэргэ тэтиэхтээхпин. Мин оннук киһи буоллаам дии ол иһин. Мин оннук кинилэр эйгэлэри атаан киирэр кыаммын. Ол иһин хаҥата уоҕуламмын блокируйдаайым. Онтон биирдэ өйдөммүттэр атаан киирбэт буолан хаалбыт буолаллар бүттэ. Оннук. Онно мин бэйэм маннык үөрүүнү-көтүүнү иһэ билибин. Оннук негативы иһэ билэбэппин. Эти наһаа дьикти эйгэ миэхэ. Холобура биһи бэйэ-бэйэбитигэр олох амианынан кэлбит дьоннор эбиппит дии саныыбын. Маннык бу олоххо тутуспутунан бэйэ-бэйэбитин кытта сылдьыһар, бэйэ-бэйэбитигэр тирэх буолар. Осай эстрадаҕа доҕордоһуу диэн суох дииллэр дьоннор. Онтон биһиэхэ баар. Наһаа дьикти биһи уже иккитэ оҥордубут дьүөгэлиилэр диэн проегы уонна үһүстээн да оҥоруохпут. Төрдүстээн да, бэһистээн даҕаны кырдьыахпытыгар дылы. Ол иһин ханна эрэ бииргэ төрөөбүттэр курдук булан хаалбыт уже. Бэйэбит дьиэ кэргэммитин кытта доҕордообут. Барыта биир эйгэ, бииргэ гастроллуубут, күн аайы кэпсэтэбит, группа, хэттэ группалаахпыт. Ото дьол чуумпуну сөбүлүүр дииллэр. Ол иһин былаана, мин публичнай киһи буоларым быһыытынан иһин биир Мин биир олоҕум барыта дьон ытыһын үрдүгэр буолар дии. Мин дьону ортотугар сырыттахпына дьоллоохпун. Дьону кытта алтыһан, дьону кытта кэпсэтэн, дьон дьолуттан үөрэн, дьон ситиһиттэн үөрэн. Наар таптыы дьабын. Бэйэбититтэн наар күн аайы ыйытабыт холобура. Эн миигин таптыыгын дуо диэн. Наар бэйэбититтэн ыйытабыт. Атын дьоннор холобура оннуктарын иһин умнан биһэллэр буолуо дии саныыбын. Ол иһин тэйсии үөскүүр оннукка. Холобура бииргэ утуйбаттар иһин булан хаалаллар дьоннор. Дьахталларга этиэхпин баҕарабын. Эр дьоҥҥутун туспа аһатыарыман хаһан даҕаны уонна эр киһи туспа ороҥҥо сытта даҕаны атын дьахтары ыраланан барар холобура. Уонна эн эн сылааскын, эн эйгэҕин билбэт буолла даҕаны атын дьахтар эмиэ ыраланан барар. Ол иһин эр киһини таптыахха наада наһаа күүскэ. Уонна олох эмирийэ, томуруйа, сыллыы, ууруу, хайхыы олох кыраҕа курдук эр киһим биир. Мин биир туох эрэ оҥордоҕуна уже ситиһиитин барытын бэлиэтии көрөн иһин биир этиэххэ наада. Онно олох тэптэрэн биэрэн өссө күүчээн өссө үчүгэйдик үлэлиирин курдук эмиэ этэн биэриэххэ наада. Ол иһин дьахтар нырык мындыр өйдөөх буолтаа инникке. Ол иһин мээнэ эппэттэр били эр киһи төбөтүн моонньу эргитэр диэн да. Ол иһин дьахтар өйө эр киһи ситиитэ эмиэ дьахтартан тутулуктаах буолар холобура. Эр киһи дьахтары били куһаары таптаары ыллаары гыннаҕына ай кыһылайдым мин туйдум ин диэбит курдук туохтары гынымыахтарын наада мин бир любой ситуация эр киһиэхэ бэриниэххэ наада оччоҕуна эр киһи эйигиттэн хаһан даҕаны барбат уонна эйигин таптыы сыллыы өрө өрө тута сылдьыаҕа дии саныыбын уонна эр киһиэхэ иһин бир эр киһигэр эмиэ уонна үчүгэй көстө сылдьыахха наада буоллаа диэбит да. Бэйэҕин түһэрэн биспэккэҕин, онно куһаҕан баайы чүөчэ буолбаккаҕын, куһаҕан быдьар тылларынан дьиэҕэр хаҥарбаккаҕын дии. Онно оннугу сөбүлээбэттэр эр дьоннор. Мөҕүллэ, мөҕүллэ этиллэ сылдьаллар иҥин олох сөбүлээбэттэр. Наар хайханнара сылдьахтарын баҕараллар. Биирдэ кэлэр олоххо киһи туох эрэ кэрэни, үтүөнү, өйдөбүллээҕи, суолталааҕы бу орто туру быраан дойдуга хаалларыахтаах диэн бэйэтин кэннэ.